Ebona umungwana yomo nanyomete nali people. People baye bali meathika no bakona gukora biashara ubonchero libokerende ne family noere ndio makao rasmi. Yes. No musacha kakare gukora gasi Mombasa. Lakini anakuja mara moja tu. Anakuja mara once. Yes. Weekend namna hii tukolinde gekera bwataka off na agosioka iga yaba masyokerana. Bono litukirimo orure Mombasa gocha korore familia imeathika Kiambu atangasete tari korari egera kwenda bwo engia korareri. By the way chikura chiage tutare 8 mwezi wa 8 ni cha 2017 2022 ilikuwa ni tarehe 9 ile 2022 ilikuwa tarehe 9 ndio mwezi wa 8 ate bangu chara chikorore familia na oseti ekero kogenda bwo in most cases siajate yokorari uno musacha asa nimeiona tabu chate yokorari Kiarambu gocha wono umusacha tabugate birengero bindi byonsi bibe erembu yali gocha agacha bwoye akanyora abana no bale tari kuburi maswali mange kiagara namo mayeto murugio ye tari monto muangara ruwe keroni kunake manyete nkiri kebe elinsa ngapi igochire chinsa cha mogoroba chinsa ikomiga chire owigaga konya abana no bara kubeke mesigo abana bakomyoka dadia amekuja bagenda abana barabuma toko bakiri mapema na gakareke oko babagera kirombo ndaba busy gechese abana nandege tubale no mwakoro da barabwa na babara irane ko gende ruti balenge lakini omona aroko yoro gutigara akera ndenga gi gade kare kati garara mente kare bali bajire oko bowling oyo tigara bona ko bona kida mama yake alienda wapi? Mami hatujui alitoka hapa ilikuwa mida saa 8 hivi. Akatuambia tulale. Tuma idea sageda. Bono ise. Nkosi balenge bintu byaje bike. Badi umongwano gakanyura marwalo ko echanga nera kadiri nero. Azina aragajire. Akarareka. Akarabugete. Akarareka. Gomongira kenindo. Nwaga chiro se yabukato igase baikaransete wewe ke bali kia obo tita ke tembora bora sirie tuwe plastiki uwate ke jaga kai ekego tuare ke jaga keri kama mapima kama mapima ekego tuare ke jaga era komeka squeeze bali goichuri bono nali tenga no akogenda onyore gintu kiayo manya kwirana tata gakogenda umayete gokogenda bwangu gokonya gokeri gwaso aime bwangu washugulikeru na taringi monto gotenena hono na aswaime kibati mbaya akanyora mukaye igaikaransete gati yabasacha babere ayabegire akoyarusa ebati embe konyopikiri asinini lakini bono tarati ndaro uko chikurikirika chentaruji. Oh my goodness. Omaeta agakomba avugate koboko konya abikiru aya misini aba bandi mayete sojo nanyomire they don't know agakomba abikire ka misini tata bagoko gakanyegeriko gakaguza gaiteka ekeraro je musajo yo gosora kanyomba kume abasoko tamanya hande bako mwakoro ero lirwe gosoringa ki o itere ndagira chibeso to kuligo gotiko kai kiege kai umusacho ye ikentaje teko korota koleti takwane tikende tamobole tikende tamokwane to kumokwane takanye tino mama pima tate betiro ndo kia moiro agaonjoka kaenda bwoe nakianya rode chinguru jiko tarabaka bwoe gose osene pigipigi ali nete oikire bwoe mukae taraiko pakarero na muganyete tarajio tarajio oda jasa agiro je tingo
wakalitika thigo jezi yo thiga bunye gwatira le bitugi thigo jezi abana baramuno bagenderete buya na ise abana bono iso sinyirunga ngakiakogira ni emirimo ngagutigera abana amechanganyikiwa mugakoyekero kendo hakire mugino uri simi gusaganya taja physically tabuga tige ndara motebia soko muhakira igaganya tarore sakurwera igaganya te kara chache olita gocha onyo gocha kuri yabaga getaba kogu akini ndochenga omongwano ebichachorete ngare okay omongwano oyo namaite mukaye ngo charobekirwe gente ekina kintu kigukumi keta manyete nga mukaye ngo korari kintu kingabuniki tamaite nga kunywale kende ilikuwa tu ni siku 40 zilifika abasacha babera ale nabo mbarabyaba mbamanye kayeni okay lakini she was comfortable seated gatigati omanyete nga roko adekerabu ekerabu goko ganda nabo mukumira nabandi mbale bako basani baho mukumira na sayo by default naende muri kuchikana naende paka naende muumira ninga kiende circumstantial yes